diseño de una vivienda multifamiliar. Este ya no es unifamiliar, este ya es multifamiliar, porque en el primer nivel tenemos únicamente un espacio destinado para los clientes y para el dueño, ¿no? Para el propietario de esta vivienda. En el segundo piso tenemos únicamente 5 dormitorios, cada uno con baño privado. Y las dimensiones del terreno es 13 metros por 8 metros. Y por abajo tenemos todavía otros 4 metros más. Estos 4 metros lo hemos obviado por la misma razón, la razón es que el terreno no es regular, es irregular, tiene formas no a escuadra, las esquinas no están a escuadra. Las esquinas, esta escuadra está inferior a 90 grados y la otra esquina está superior a 90 grados. Es por esa razón hemos decidido obviar estos 4 metros. Desde este punto, todo hasta abajo. No se va a techar, se va a dejar así como un área libre. Y ese área libre se va a aprovechar como la cochera, como la lavandería. En este punto hemos dejado la lavandería, aquí la lavadora, la máquina y un espacio para lavado a mano. Y también tenemos un espacio para colocar plantas, ya sean plantas decorativas o plantas de algunos frutos, ¿no? Y acceso a este área libre tenemos una mampara, más o menos regular, algo de 1,80 m o 2 metros. Hay un espacio aquí, hay una puerta, mampara de vidrio. Y por este lado tenemos un portón grande para la cochera. Y acceso peatonal por este lado, una puerta de 1 metro de ancho aproximadamente. Y al ingresar, al abrir la puerta, directamente nos encontramos con la sala, con el comedor y más al fondo con la cocina. Aquí la sala ya está un poco más amplio por el espacio mismo y por la cantidad de personas que van a habitar en esta vivienda. Y al frente mismo de la sala tenemos un televisor, una pantalla. Y al lado de la sala, un comedor para 8 personas, un poquito más amplio. Y en la cocina únicamente consta de la refrigeradora. Aquí un espacio, una mesa de trabajo para picar, ¿no? Picar, lavar, no sé, cualquier cosa, pero es una mesa de trabajo. También para colocar la microondas y la licuadora, cualquier cosa. Y aquí la estufa, la cocina de 4 hornillas. Y al frente tenemos el lavadero con 2 pozas, ¿no? Para lavar los utensilios, los platos, todos los utensilios de la cocina. Y aquí por el lado tenemos otra puerta, un ingreso a este espacio. Este espacio lo hemos destinado para almacén, para guardar cosas, ¿no? Cuando se hace compras por mayor o hay cosas que no queremos ver a diario en nuestra cocina, aquí en el espacio público. Y por eso lo guardamos aquí adentro, hay un espacio especial. Y en este espacio tenemos un jardín. En este jardín, en este punto que estoy marcando, se va a dejar una puerta, obviamente, para ingresar y dar mantenimiento a las plantas en el jardín. ¿Ya? Entonces, este es el lado de la vivienda como la área pública, las áreas sociales. Entonces, las áreas privadas vamos a pasar al otro lado. Desde ese lado a otro lado hemos partido en dos. Entonces, ¿qué hemos colocado en estos puntos? ¿Qué es lo que necesitaba el cliente? Necesitaban dormitorios. Un dormitorio principal que está al lado aquí, casi a la fachada. Y ese dormitorio principal únicamente tiene su baño privado, ¿no? Y el closet, un poquito más amplio. Y aquí hay un dormitorio un poco más reducido, ha quedado como un dormitorio para las visitas. Y el otro es un dormitorio un poquito más amplio, cuenta con un closet también, un poquito más amplio, y esto sí, para uno de sus hijos. Y ahí estos dormitorios comparten un baño, y este baño
está en este punto, ¿no? Es el baño, que comparten eso. Todo esto obviamente va a quedar como área sin techar, va a quedar todo libre, ¿no? Todo que esté marcando de verde va a quedar un espacio libre, pero en esta parte vamos a colocar otro color azul este color que estoy marcando. Todo esto va a ser, sí, piso, no va a ser pasto, nada, va a ser piso de concreto, o puede ser enchapado también para circular como pasadizo en este lado y también pasadizo hacia el baño, un ingreso. Ya, entonces cuando diseñamos un baño también tenemos que tener cuidado en los espacios mínimos, ¿no? En este caso, en mi opinión, y también esto está reglamentado, ¿no? Los espacios mínimos para los baños, el ancho, cuando es rectángulo, así como estamos viendo aquí en este baño, el ancho mínimo tiene que ser 1,20 m, ¿sí? 1,20 m, y de fondo puede ser 2,40 o 2,50. En ese rango, como mínimo para fondo, 2,40 en adelantito, para que sea más cómoda circular dentro del baño. Esto porque el ancho, digo, el largo del inodoro nos va a medir 70 centímetros. Cuando mide 70 centímetros esto, entonces desde el frontal del inodoro hacia la pared nos va a quedar 50 centímetros nada más, cuando es 1,20. Entonces, el espacio para ingresar a la ducha es un poquito reducible, es por esa razón que tiene que ser un espacio mínimo de 1,20 m. Cuando el baño es de forma cuadrada, como estamos viendo en este proyecto, tiene que ser, no se queda como mínimo 1,50 m. Pero en este caso, en este proyecto hemos trabajado 1,60 m por 1,60 m en ambos lados para tener mayor espacio y que esté más confortable todo el espacio, ¿no? Y cuanto a la privacidad en estos espacios, la visita o cualquier persona que pueda llegar a visitarnos, en nuestra casa, un familiar o alguien, entonces va a quedar únicamente aquí en la sala o en el comedor. Entonces los niños, después de salir del baño, después de ducharse, cómodamente pueden circular porque todo esto va a estar tapado. Aquí hay un espacio mínimo para la puerta, una puerta, ¿no? Fija, para evitar de esa forma, para dar privacidad más que nada. Eso es lo que se quiere en un proyecto, que esté también privado y también esté bien ventilado, bien iluminado de forma natural. Y como nuestro terreno, nuestro proyecto está en una esquina, ¿sí? Todo esto que estoy marcando va a ser calle. Esta es calle, no es nada, esto sí es esquina. Ya, entonces en este proyecto hemos tomado la decisión que el ingreso hacia las escaleras al segundo nivel, que quedan independientes, ¿no? Igual, pero esta área también igual queda sin techar, también con algunos árboles, plantas, sí, sí. Y ahí en este punto tenemos desde el primer escalón hemos decidido ganar la altura porque por el espacio mismo que nos daba era un poco complicado llegar a 3 metros de alto, porque el primer piso va a tener 3 metros de alto. Por eso que en esta zona del descanso hemos triangulado, ¿no? Teníamos que triangular en estas partes para que no supere el contrapaso, la contravella, los 18 centímetros, porque por acá, sí, todo lo que estoy marcando ahorita es la contravella. Este contravella no debe superar los 18 centímetros, 0,18 centímetros, y el paso, la huella, donde vamos a colocar el pie, donde vamos a pisar, tiene que ser como mínimo 0,25 metros, o sea, 25 centímetros esta parte. Como mínimo 25 centímetros la zona que vamos a pisar y la zona
del peralte, la contrabella, tiene que ser como máximo 18 centímetros para que la escalera esté más cómoda al momento de transitar, también genere menos peligro, ¿no? Para todo eso. Entonces el ingreso en la escalera entra aquí y das vuelta. Llegas al segundo piso. El segundo piso nos encontramos en este lado. Hay que esperar a que cargue un poquito y ya. El segundo piso, llegamos aquí en este punto. ¿Sí? Nos distribuye este punto y si queremos tercer piso, damos vuelta nomás por acá. Igualito. ¿Ya? En este caso, en el segundo piso, el área techada está aproximadamente 110 o 112 metros cuadrados con los aleros y el terreno en primer piso era 13 metros por 13 metros de fondo y 8 metros de frente. Y con los volados, ¿no? Creo que tiene algo 60 centímetros de volado hacia adelante, tiene 13 60 ya sería con el volado, y en este lado también tiene algo de 60 centímetros. Entonces ya sería 860 por el volado, por el pequeño volado que hemos generado en este punto. Si al finalizar la escalera nos vamos a encontrar con estos pasillos para cada uno de los dormitorios. Son 5 dormitorios con baño privado cada uno. Sí, el ingreso y este dormitorio que está un poquito más amplio cuenta con un closet, puede ser para la renta o también como hotel puede funcionar. Tiene su baño privado. Y este dormitorio y este baño están ventilados a este vacío, a este ducto, o tragaluz también se le conoce, ¿no? Es un vacío simple, ya. Ingresa el sol, todo, es un vacío libre. Y igualito el siguiente dormitorio, aquí, igual tiene su baño privado, un baño completo, también ventilado a este vacío, a este tragaluz. Y también hay una ventana, ¿no? Ya eso es en cuanto a los dormitorios, igual este dormitorio que está ya a la calle, con vista a la calle, igual tiene su baño completo en este punto, su baño completo y la cama, la recámara. Y eso tiene una mampara con salida a la calle. Es un balcón nada más, no es directamente a la pista. Sí, todo esto que estoy marcando puede quedar, ¿no?, protegido mediante un cristal templado o una baranda de acero inoxidable, sí. Y también ambos maceteros hemos colocado en los lados. Y pasamos al otro dormitorio, igual, ¿no? Por este dormitorio con su baño privado, y igual tiene su pequeño balcón para salir a tomar aire libre, fumar, así. Y el quinto dormitorio, igualito, aquí tiene su baño privado